Tangut mektup var. Ver. Yürü. Hayatın benim ellerimden Oyan. Lakin kılımı bile kıpırdatmayacağım. Bana ettiğin bütün zulümlerin bedelini ödeyeceksin. Sen de bu mektup gibi yok olacaksın. Tangut! Tangut! Alçak! Demek bunu öldürmek istersin ha? Sana yemin ederim, Noyan senin gözünü oyacak, kalbini sökecek, titriyecek. Hayırdır Tuğtekin? İnfazı kayı otağının önünde yapacakmışsın. Doğrudur. Noyan itinin inini hep birlikte bastık. Allah sizlerden razı olsun. Lakin siz de iyi bilirsiniz ki Noyan göç kervanımızı bastı. Anama da evlatlarına da çok çektirdi. Evvela kanı ona helaldir. Allah'ın izniyle onun kellesini kayı tamgasının gölgesine düşüreceğim. Gerçi dayıoğlu, bu gurur ne senindir ne benimdir. Hepimizin atası Oğuz Kağan'ın gururudur. Müsaadenle. Vakit tamam Noyan. Sen hala benim öleceğimi mi sanırsın akıllı olan? Akın akın geldiğimiz zaman ayaklarıma kapanıp yalvaracaksın. Lakin Moğol ciğerlerinize öyle bir çökecek ki... değil yalvarmak, nefes bile alamayacaksınız. Çözün şunu. Düşün peşime. Bizans ahalisi yorgundur beyim. Zevkü sefalarına düşkündürler. Ne erlerin erliği kalmıştır, ne hatunların hatunluğu. Evleri, ocakları sefa çamuruna batmaktadır. Desene o vakit yıkılmanın eşiğine gelmişlerdir diye. Pusatsız yere eğitirsin. Lakin hatunluğunu yitirmiş hatun bir milletin kalbine saplanmış bıçak gibidir. Eğer bir millet aile olma kabiliyetini yitirmişse her şeyini yitirmiş demektir. Doğru dersin beyim. Lakin özellikle ince sanatlarda pek mahirdirler. Şehirlerinde nice ustalar hizmet görür. Bizim de en büyük zafiyetimiz budur. Tüccarımız, meslek erbabımız çok zayıftır. Bir an evvel gayrimüslimlerden bazı zanaatleri öğrenmeliyiz. Moğol zalimi şehirlerimizi talan ettiğinde nice ustalarımız hakkın rahmetine kavuştular. Hafızamızı yok ettiler beyim. Düşmanın zalimliği, hileleri hiçbir vakit bitmeyecektir. Önemli olan bizim neyi yapıp